mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Hatod sa Indukan Diskaya Construction Company. Asin kang Rolls Royce na may payong ang programang Bicol Target. Sus Mariosep. Mad makaabot yan ta kay ni sa Senado. Good afternoon, tabe. Miyerkules ngunyan, taod-taod na alas 5:15 hapon. Iguanin Our Mother of Perpetual Help Novena. Madadangog po yan digdi sa DCGB. Salamat lamang kita kay Mama Mary. And ang pagrespetar mi man giraray, sa lambang miyembro na naman kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom mi na iguana po nin marhay na resulta sumaghapon tang pagpagal pagtrabaho. Diskarte, sakripisyo, hinguha sin iba pa sa paagian kan sa tuyang sostenidong panarig asin perming pasasalamat sa mahal na kagurangnan Heso Kristo. Si King Reynaldo nag-aantabay. Apera kay King, sige lamang, paramdam daw po kamo tabe. Maski bako kasing dakol kan nagkadaragog din do sa nakaaging programa. Siyempre si Daddy Nelson Garcia. Maray na hapon tabi Daddy Nelson. Katuwang ta dyan sa pagpresentar kan programa ang News Team Mega Force Patrol. Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng Al, Pading Jomar, siyempre Joshua, Angel and Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control yaon dyan si kumpadreng Nalbaldo, siyempre. Dyan sa Jigs Baldo Welding Shop sa Dapdap, o dyan baga, harapon sana. Uyan nakataning mismo kang playground, may ipapasulda ka mo, ipapawilding mga, yan na mga sidecar na yan, nagigiribo sindakaan. Yan na mga accordion doors, spiral staircase, yan na mga steel windows. Yan, Jigs Baldo is the name. Ray na hapon dyan sa Indo sa Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa AM band yan, yan na nagkakadarangog din do sa radyo. Na boses mi. Yan, si Pading Nald, nasa Master Control. Sa newsroom yaon dyan si Madam Sia Leron, Jan Matthew Baliran, si Nicole Igong Pinagasikaso, siyempre, Jimos Barrios. Sa supervision ni News Director Mardila. May programa man kita sa internet na nadadangog kaya nahihiling. Ining nadadangog din dong boses sa internet nahihiling pansamuyang pandok. Audio video live broadcast. Hindi to yung mga mga vlogger lang na mga online. Hindi po. Lehitimo po. Mainstream media na yaon man dyan sa internet. DCGB News Online. Sa tuyang navigator dyan, si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong magiging kasabay-sabay, si Pio Fernandez. Good afternoon! Siyempre si Madam Rose Azul. Maray na hapon tabi, Madam Rose Azul. Yan. bigla daang naging sikat si Diskaya.
Kayo tabi, Sir Nelson, Daddy Nelson, ano? God bless tabi, ano, yan. Bueno, naunambitan ta yan ng mga investigation na ayan tabi, ano. Sa lado nasyonal muna kita, dakul na padingnald, medyo naugma man ako personalmente ta, diyan sa mga nababasa niya to sa news feed sa Facebook, and mga nakakairistorya taman personalmente. Naugma man kita ta halos ko niyan parang nakunyan kita na-encourage because so sa tuya man ding point of views na ipigpapaluwas manungod po ngunyan sa kondukta po kan prosedimento diyan sa Senado ining mga hearings na kunyan man halos tugma kadaklan kan mga nakakahurong ko diyan tugma tabi ano ang kunyan pareho ang kumbaga level of thinking playing field may relasyon ni padingnad sa pagbuelta padiit-diit kang dignidad kan Senado in so far as ining so kondukta kan sa indang hearings, inquiry, and yung parliamentary procedure observance and compliance. Paano ini nakabalik tabi diit-diit? Naog makita ta so sa tuya manigning pag-uristorya, either duman sa tingog kan banwaan, budadigdi sa Bicol target, na-apresar ninda itong so punto de vista padingnal na with the introduction pakalaog ni abogado Marcoleta. Yan. Ano nga ning first name ni Marcoleta padingnal? Abogado de Campanilla mambaga yan. Nasa puro kandila ko. Tabi man. Sungara ni Rodante. Yan. Abogado Rodante Marcoleta. With the infusion ni abogado Rodante Marcoleta as senator, nahihiling tapadingnal na medyo nakakabalik so glory days ka ito na nare-reintroduce na ang civility kumbaga padingnal. Yung kunyan, yung natatama na bako na itong so nahihiling ta na ang Senado ngunyan is a playground. Puwera de los Ubos ha, is a playground kan nagkakapira na mga hababaw. Shallow padingnal. Ha? Tanamimista ka ito, pauro-utro kita ka ini. Pero, day kita masawa because parte na siguro man kan sa tuya man na pagbaniugot na kita po makapili sa mga maabot na panahonin, matukaw talaga dyan sa Senado. Namimiss niya to padingnal, so balitaktakan kan mga nakaagi, kan mga senadores dyan, puwera tabi puwera de los Ubos, taigwamanin mga senador ngunyan na abogado pa. Diyan sa Senado, Kiko Pangilinan, Cis Escudero, Senate President, si Cayetano, si Peter Cayetano, yan, among others, with Rodante Marcoleta. So, kaito padingnal na pag minakondusir nin hearings dyan sa Senado, inquiry, or kaya nagpapadalagan kan plenaryo, regular na hururon, ang balitaktakan dyan is full of legal wisdom, logical, and reasonable padingnal. Ngunyan bagatabi, ang nangyayari, diit na ang logical wisdom, bako ng reasonable ang iba, nagiginang grand standing stage ang Senado. Nagiginang lugar nin panghaharas sa mga pig-iimbitaran na mga mga resource person kun igwa nin pinag kukundusir na inquiry ang Senado padingnal.
Ubaga, ihemplo ta naman. Patawad po sa mga nagboto kay Raffy Tulfo. Look how Raffy Tulfo's decorum is sa pagtratar niya kan mga resource persons. Dai siyang igigalang. Padingnal. Dawa ika-sekretaryo na nagtapos ka nin halangkaw na pag-aadal, learned ka both local and international, pag pinasupgan ka ni Raffy Tulfo, dai kang maginibo padingnal. Kaytong mga panahon, ang pagkondusir ning inquiry, ang line of questioning, bako na maharas ang resource person, kundi ang line of questioning is to ferret out the truth using legal and logical reasoning. Bakong panghaharas, bakong pambubuli. Igo nga inin sarong hearing na nasubaybayan kita, igo kitang hearing na nasubaybayan, sinupla na ni Senador Rodante Marcoleta si Tulfo, si Raffy. Tapi ang termino nga ni Senador Marcoleta, let's stop harassing ngaya ining mga resource person niya to because we are barking at the wrong tree. Igo kay tuning hearing na ang mga nakampang so mga opisyalis kan na sarong telecommunication company, Globe yata ito, taang pagdadangog itong mga sa illegal gambling yata ito, buda sa mga platforms baga dyan sa internet na kunya na nagagamit ang mga malaylay na platforms dyan sa internet sa cellphone. Sige na naman supait ni Raffy Tulfo baga, nagaro baga padingnal, nagpo-programa sa na online na hindi mo na ikon dahil mo na para ng kangaroo court padingnal. Look, itong bayaan nakurihiran ito ni kunya, nakurihiran ito ni Senador Marcoleta. Let us not ngaya fry this one. Dahil gusto sabihin, dahil pag prituson, dahil pag gisahon, because we are barking ngaya at the wrong tree, inisplikaran si Raffy Tulfo, uni ngaya ang lay. Diyan nga kita dapat magbasarkan sa tuyang line of questioning. Bako itong garo sa naika nag-iimbestigar mantang nagpo-programa padingnal without taking in consideration yung mga legal basis na igwa kaning papadumanan. O kundi ang mga nangyari baga dyan, pag resource person ka, i-crucify ka na dyan tabi. Lalo na sa the likes of Raffy Tulfo. Sisay pa so nakasimbagan niya kahit igwa pa siyang sarong sekretaryong nakasimbagan pa. Na inapod na kurap pa dingnal. Ay, di nga kurap ba yung mga Sus Maria Joseph naman, that's not the way. Sample lang ko kamuning sarong nangyari, sa lower house. O sa Congress, duman sa House of Representatives. So, saro baga pa dingnal na kontraktor na nagkontribo kay Senate President Chis Escudero. Nin milyones na kantidad. Di igwa man baga ning kunyan, igwa man ning separate na inquiry so Congress, so House of Representatives, manungod yan sa mga flood control naan. Nag-aparisir pa dingnal so kunyan. So sarong kontraktor na nakabase dyan sa Sorsogon. Aki yan ikatong District Engineer Walter Lubiano. So Lubiano, aki yan. Yan. Nagkontribo baga ning milyones na kantidad sa kunyan sa kampanya ka ito ni Senador Chis Escudero during the past election. Ano pang nangyari? Kung nasubaybayan tabi nindo ito, pig-interrogate siya o pig-interpellate siya ni Abogado Chel Jokno na daay niya pinasupgan pa dingnal, daay niya pinagharas, daay siya nag-grandstanding, pero nahugot niya so kasimbagan na dapat makua. Simple hun sana. Igwa ka ngayon ng construction firm. Opo. Pirang taon ka na nga. Piglay na so predicate. Tanganing masiguro na so sa indang resource person is really the person na sa indang
dapat na paatindi ron. O nalay na so predicate, pirang taon ka na ngay sa konstruksyon. Ngunyan, pighapot in a calm but decisive and authoritative manner. Igwa ka ngayang pigkontribusyonan na mga politiko ka nakaaging kandidato. Yes, Your Honor. Napasimbang niya. O, gura nung ngay so kantidad. Uni ngaya, Your Honor. Sisay ngaya. Uni ngaya, napalaog di, Chel na joke no. Pero duman sa Senado, kung kirapitol po day yan. Papas, kunyan harayo na eh. We are missing the days na ang balitaktakan yan tabi is the likes of nagsisirimbagan nin mga ideya pano ning legal wisdom tabi. Hello, good afternoon, sir. Ay, good afternoon, Miguel. Opo. Ay, boss. Opo. Ay, yan, baga, halo ito na bagang pig-discuter, pero may baga, boss, tayo. Ano? Mhm. So, mga statesman, nawawara na. Mhm. Ngunyan baga, sabi, boss, tayo, ang sa hearing, very intimidating na, tapos, Iyan, tama sunako among termino. intimidating na ni Maray. Oho. Mhm. Tapos, nasusukban talaga ang resource person. Kuha na garo na hururun tambay eh. Ay, Iyo, magsinungaling. May evidence ako dito. Mhm. Hala, yung mga legal basis data na naukudan. Maski so kay Jinggoy baga, so piga ano niyang 37 years old bagang resource person. Mhm. Medyo may trauma na baga pag nagsisimbag, pero nararattle na ang boses niya. Ano talaga, very may pagka-sarcastic, na intimidating na wala na so pagka-refine baga kan pagkatao nila, nawara. Refined and civility. Yes, Garo tama ka na po. nasa kangaroo court. Iyo, tapos Although- hulukan pa. Oho. Kanay, parang ang description nga ni kaniba, theatrics. Yan. Tama, yes, right term po, yeah. Tama itong mo ni Chill Joke, no, na one by one, tigilay niya so questions baga na, Mhm. para nung resource person na at isya duman sa question na tatapok sa iya. Oho. Buda igoning ang line of question niya is predicated on legal basis. Yes, tama. Yan. Ining sa Ito. Senado tangon yan, kunya na. Playground na ning Circus. circus. Lalo na kung naka-live, ano? Jesus, Iyo. Mariusip. Makasubog dabi Boss Pio sa imagine worldwide na hihiling ang grabe. Hilingon mo. Boss Pio, sige na po. Iyo, sir, tabi. Hilingon mo dyan sa Senado pag mina-post nin questions, as in interpolate. Ang mga abogado, Sara Chis, Sara Cayetano, yan Sara sisay pa si Marcoleta, among other, si Tolentino, si Tolentino, si Kiko na Pangilinan, igoning kunyan. Something na ma-feel mo na medyo level up kumpara naman sa mga regular na mga putabian. Ay, nako. Iyo masana. Kaya medyo naurog makita ta dakol na ang namumuklat na iyon na nga niyan. Iba na ang Senado ngayon. Remember, ang Senate is a possible breeding ground, kan mga posibleng maging presidente. Tabit sa nga ni Sabi digdikan sa niya tong texter, si 7134, dapat daiman ini pag-apodon kapag nagre-reply ang tao na Your Honor. Yung bagatabi, taday na eh. Intimidating ng maray. Pero, hilingon mo, using the word intimidating, si Senadora Miriam Defensor Santiago Quito is very intimidating, but convincing padingnal. Bako? Si Senadora Miriam Defensor Santiago, mga intimidating yan. Dai ka talaga basta-basta malusot yan. So, yun na tabi. Nahiling ta naman, noorin naman ang masunod gyud na hearing, para ng kangaroo court eh. Igwa na nga na akong nabasa na nag-explikar, medyo hurahalawig man na
pasabot sa newsfeed sa Facebook, yun ang nga naon ang bitan niya, ang nahiling ta ngaya is theatrics. Shallow, so iba ngaya, shallow, hababaw. Basa sa ngaya, although, ang term nga niya duman, imbes ngayang maedukar kita, na-amuse na kita. Tagaro na kita naghiling ning teleserye pa ding may napapasupgan, may naghibi, may bida-bida, may nagpupukpok sa lamesa. Joseph naman, Ay, naka. God bless the Philippines. May mga istorya kita dyan sa luwas. Nakalinyada si kumpadreng Al Armario, aramon ta daw ang bit-bit niyang informasyon. DZGB On The Spot Report. Sunod-sunod ini, Pading Al. Marhay na hapon, please go ahead na. Maray na hapon, pari clearing operation kan Aleco, naiidaw talagang unyan sa mga barangay. Iyan ang nanonotoran ka na mga residentes, magin kan BCGB News, na permi nagiging kausa daw ng brownout, ang mga sanganin na kahoy, alagad, lalo na pag nagpaparos-paros na, as in minauran-oran, alagad dahil man ini natatawan na aksyon kan Aleco. Pako siring kan mga inot na talagang titutukan ini kan Aleco. Iharani talaga ang mga sanganin na kahoy na raot o kaya nakaka-perwisyo sa linya kan kuryente. Alagad ko niyan, naririparong bihira na mahiling at mga taga-Aleco na nag-clearing sa mga sanganin na kahoy, lalong-lalo na digdi sa mga gilid ka na tinampo sa mga hararayong barangay. Apisariyan ka na padagos man na budget na nagbubulos sa mga tabang man ka na gobyerno nasyonal sa Aleco, alagad naririparo kan mga residentes dahil masyado o kulang nin pagriparo talaga na Aleco sa mga sanganin kahoy. In fact, talagang sa kunyan, gulpina ang mga nakaka-apektar na mga sanganin kahoy sa linya kan kuryente na ang sabi ninda nagiging kaos sainin brownout, alagad dahil magkinagkataon in aksyon sagkod sa kunyan na nariparo yan sa mga barangay. Roger. Yan pa ang informasyon digdi sa Southern Padgan Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat kumpadreng Al, hali dyan sa sur na parte, mga barangay kan syudad. DZGB On The Spot Report. Aber daw, ilaog ta si Padeng Jomar bago kita mag-station break sa mga dagdag pang istorya hali dyan sa iya man na kolokasyon. Panibagong termino naman Padeng Jomar, kolokasyon. Kasayang lugar, kasayang kolokasyon. On The Spot Report. Kumpadreng Jomar, what's happening? Ayan. Sisay ang available ang linya. Ayun, tabi Sige. Ano lugod, mahanap buhay mo na kita Pading Nal, tanawara yung momentum natin. Ma-recompose kita. Sige. Pading Jomar and Joshua, kung na lang kamuta, eto na naman tayo. Oras Pilipinas, it's 4:27. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee and Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadro, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash. 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa lamang sarong. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamot. Bicol Target Pio Fernandez. Salamat kumpadreng Naldo, belated happy birthday pala. Sa satuyang amigo, si Sir Ray Locsin, yung provincial accountant kan ako niyan, Albay. Nag-birthday ko lamang aram. Belated happy birthday tabi isa mo, sir. Nag-text si Don Ramon Rihino, satuyang retired vice provincial engineer. Papa Mon, maray na hapon tabi. Kasorin so birthday ni Sir Ray na Locsin. Tama ba? Sir na Ray na Locsin ba? Yung birthday, belated. Day ko lamang isi Papa Mon. Maray na hapon Papa Mon. Nakamonitor ka pa tabi. O di, belated happy birthday ha kay Sir Ray Locsin. Hain ka Papa Mon tabi ngunyan. Kung nakaantabay ka pa ha. Belated happy birthday sa amigo ta si Sir Ray Locsin. Yan sa Kapitolyo Provincial. Okay na yung linya pa di, Antodo. Very good. Joe Marbiel on the spot report. Tulong sunod-sunod na istorya. Pading Jomar, good afternoon. Salamat pa din Pio, maray na hapon sa mga parantabay, maray na hapon kay Father Ricky Bermas, Kura Paroko kan San Antonio de Padua, di sa Tabaco City. Maray na hapon Padre. Pagsaralidahan bagakan mga mga Kura Paroko, siya na ondigdi sa San Antonio. Nagtuparan kami kasubago ni Father Ricky Bermas sa emission center. Ayun, sa Tabaco. Pigpa-emission niya, so luxury car niyang Rolls Royce na sa dayuton sana. Dorda kulasan na ang makina sa motorsiklo. Tapos may payong na nakagakod. ang libre kapote. Kapote ba kung payong? Sabi sa kuya ni Padre, duman daw sa na pinangyarihan kang aksidente baga kasud mapading Pio. Iyo, so report mo. So may duwang nagadaan. Ito baga sa ruwang kurbada sa nang distansya kay ito duman sa sayang trukya, sa sayang kumbento. Ari paro niya, mga maluwayo na sudalagan ka na auto. Nagluluway na sa mga dala. Naglilikay na.
So mga dati dang nagralayog ng mga motorsiklo, tapakurutang-kutang sudalaga nagarubulano. Oh, marayman. Marayman ta. Pati sa mga four wheels, Oho. at nagdadangadag ng mga malayo na, Yan. natatanaw pa kayo naman sa mga bihikulong, so halos marunot na, Iyo. na tricycle. Oho. Nagapot pati si Father duman sa tanod. Iyo malanggad, sorry para mangkantanod. Buod kan mangyayari ngayon sa aksidente kasudma. Sundo ngayon ngunyan, bihira ka riparo na may makaskas na uminagi. Yan. Ingat na sinda. Ano, kumbaga, Roger. garo na istabilisar na ninda na gari delinquente ang lugar ni may na-aksidente pa sana. Kundi madali kung baga makalingaw ang tao. Iyo na nga niyan. Mga nusarukan. Iyo na naman. Purong basa na naman dyan. Oy, sus Mariosip naman. Adi. Roger on that. Anyway, at least mo dyan na makakasiguro na di mangyaring aksidente duman sa delinquenteng lugar na dako lang ginadan na tao sa parting ito sa may sitio Kinastilyon and ay sa may barangay Kinastilyon of Tabaco and sa sitio para Putukan Malinaw. Oho. Halos duman pa ding piyo pag nagwara na nawarang kipreno ang mga darakulaon, mga magabat na bikulo duman sa taas sa may partikan abigian, partikan bantayan, duman na yan nagkakadereskuido tayaw na duman sa kurbada na dahil na hindi maiwasan. Yan. Talagang accident prone area. Tapos nawarang kipreno pa de, kaya pang really kayan duman sa mga straight na tinampo. Iyo. Pero duman ta may kurbada na, duman namin na nakakasabit, duman namin na baranggan mga nawarang kipreno. Roger. So, mientras tanto pa rin Pio, sa iba pang mga bareta, padako sa pinagigibong investigasyon ngunyan kan Malinaw PNP para at least maaraman kung si Isay ang persona na responsable o magurang na responsable na nagtapok kan sarong fetus na babae na may pagkakarkulo ng nasa 5 bulan na ang edad na daipanamo-mundag. Duman sa ilarom kan tulay kan Barangay Balsa Kasubagong Aga. Susuk sa impormasyon na nakuha kan DCGB News na mawot na maaraman kan mga otoridad ang mga responsable kaini tangani na matawan kan magkakanigong intervention. Magigiramdoman alas 7:30 Kasubagong Aga nagkapirang aki ang naglugsot digdi sa ilarom kan tulay kan Barangay Balsa kan Malinaw para magkarigos. Alagad nato para ninda duman ang naunambitan na fetus na nasa babaw na parte kan katubigan. Kan magresponde mga taga-rural health unit na ilininda na babae ang fetus. Dakula na pa din piyo kaya nahiling na nga ni so sa iyang gender. And pagkakarkulong nasa 5 to 6 months ang edad kaya ni Salaw Kantulak na day mairaman kung aksidente na nakuha ini unabo na ano yan, abort or tuyo na inabort an aki. Buda, day pa man madeterminaran kung inanod pa siring duman o duman mismo talaga itinapok ito. Roger on that. Pero presko nung papade. Bagong bago. So, aki, dahil panganing sign of decomposition, talagang kan pigakbot, bilog na bilog pa. So, fetus. So, the possibility is duman mismo, pwedeng may sarosano, pwedeng nagmotorsiklo, pag-abot, pag-agit sa tulay, ibinarabad ang naunambitan na fetus. Gadan ano? Gadan. Sus ko. Ayo pa dito, ano na ito pa de? Dahil pa ito namundag? Dahil pa namundag nga ni, Dahil pa namundag, mga 5 to 8 months kung sa tulak pa siya. 5 to 6 months. So, dahil pa namundag, 9 months pag namundag ang aki. So, ayan pa rin, mga dagdag na informasyon, Jomar Bien, DCGP. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya hali dyan sa 1st District. Iyan baga pading na balikan tayo ng mga tinampo-tinampo mga nagabiyahe. Ang mga haluyo ng parabiyahe pading nal, so mga biyahero either ngaya tracker ka sa tracking o sa bus, igwa na yan ng mga kunyan, mga pigsusunod na parang unwritten law. Yan, anibakaan midbid na ninda, aram na ninda ang delinquenteng lugar. Pag binaagi sinda, minabusi na pading nal. Put, gari nga pa isi lamang sa mga kalag ka nagkagaradan,
pangadji mi man lamang ngayon kapahingaloon na kan sa indong kalag sa kalangitan. Parang arugaan, umanguros ngayon, magbusina lamang. Pag mga delinkwente, aram iyan kan mga biyahero, yan na pa Manila pa ding nal. Yan namang nagdara ng mga delivery trucks na iyan, iyo iyan. Pag mga delinkwente, iyo yan. Inda subarkada ta, so Tagaligaw, ito nagapun sa tuya kasubago, biyahero ito. Igwasin na kanin mga unwritten rule na aram ninday na mga delinkwenteng lugar, mga accident prone, dakol, mga nagkagaradan. Marespeto na ngaya sinda dyan. Mabusina lamang or mablinkan ilaw o mapangadji, mapanguros ning short na prayer para sa mga kalag. Yan. Pagkatapos pag dibanggi baga kadaklan ng mga biyahe, banggi na mga bus, aircon bus, ordinary, tapos mga tracker. Pag kuan, igwa ni mga sinyal-sinyal sa signal light. Yan. Kung nahihiling ka na sa inutan, sa iyang rear view mirror o kaya side view mirror, either left or right, na iguning nag-anxious na ma-overtake sa iya, sisinyalan niya yan padingnal. Maski day siya itong suna sa inutan, maski day siya malaog sa left lane, halimbawa paasiring siya sa Manila, maski day siya malaog sa left lane, minasignal siya sa wala, pipa flash niya so signal light sa wala, tanganing day mag-overtake so nasa likod niya, kung igwang nahihiling na makakasabatan. Yan. Pag clear na, di banggi baga, pag clear na yan, maski day man magilid so nasa inutan na ngaya aircon bus o kung ano pa man na truck, pag clear na pwede nang mag-overtake so nasa likod niya, na nahiling niya nag-answers na mag-overtake, pag clear anduman sa inutan, masignal na siya kan sa iyang signal light sa tuo. Yan. Yan. Go na yan. Pwede ka na mag-overtake. Yan mga kunya. Yan sa mga kalye, iyon ang mga sa indang mga nagkaturodan, yan ang mga delinkwenteng lugar na yan. Para yung kaso na-obserbaran na dyan sa may sa Tabaco, itong sa may sa Paraputo, ayun na yan, na nagluluway na duman sa na-accidentan pa sa nabagang area. Kasuhapon, so pinag-flash report ni Pading Jomar na biyan ano po. Yan, arog ang kaan, mga biyahero, easy na arog ka ng mga parang unwritten rule. Kung igwa ng mga leyes, mga regulasyones sa trapiko, igwa man iyan ang mga trackers, mga biyaheros, driver ng bus, mga deliveries, igwa ng mga unwritten laws sumantabi na pinagsusunod na efektibo man. Sige. 15, bago mag-abot ang alas 5, Joshua, good afternoon. Go ahead na. Yes, good afternoon. Tabi, Sir Pio, good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag nga tong bareta na pagmamalisyahan, Sir Pio, na posible pag mga bulan ka na Pebrero, dakol na mga mag-partner-partner ang napapalaban. Kaya pagkatapos nin siyam na bulan, per month, dakol ang nangangaki. Sa istorya, Sir Pio, ni Dr. Eric Raymond Raborar, ang Medical Center Chief kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Si Doc Eric. Ang kapasidad mo niyan, Sir Pio, kan mga katre sa nasabing ospital, 500. Okay. Pero ngayon, depende sa panahon, pinagkukurokas siya, sundo, Sir Pio, yung 600 o kaya 800. Lalo na kung bare month, dakol, Sir Pio, ang nangangaki. Oh, yan so kunyan so delivery, ano ka pagkan delivery ward? Yun. Dakol da, Sir Pio, ang nangangaki pag bare month. Iyo. And ngunyan, na pinaggigibo ka na sabi ng ospital, particular ng Doc Eric Raborar, iyo ang makipag-coordinar man sa mga kongresista nga to digdi sa probinsya para matabangan at magpadagos na plano na maging 2,000 bed capacity ang BRHMC. Tanganin ng dakol ang maserbihan, hearing man, magkaigwanin mas dakol na specialty centers, at hindi na kay puwan darahon pa sa kung na lugar ang mga pasyente digdi sa Bicol Region. Ang gustong sabihin, so pinagalpagalan, kan Pebrero, pinadaplusan, pinagpikit-pikitan. Valentine's Day ba? Ang resulta, bare months. Bare months. Iguning statistics ang kunyan, ang BRHMC kaan. Nakagunta, Sir Tio, na-intervista niya to kay Doc Eric. Ilan na po ngayon, Doc, ang bed capacity ng hospital? So far po, naka-500 po tayo, pero lumalagpas pa rin po dyan. Minsan nga, nag-600 o 800. Depende po yan sa, alam niya, sa panahon. Lalo na magpapasko
kadalasan yan pag Disyembre, talagang tumatami yan, lalo-lalo na yung mga buntis po. Kahit na naman po sa Pilipinas, ganyan po talaga. Pagdating ng mga bare months, dumadami yung ating mga nanganganak. Ganyan po talaga. Opo. May projection daw kung ilan na ang bed capacity with 5 years, 10 years. Opo. Presently po, nakaset, although 500 pa lang po tayo, nakaset na po tayo sa 800. Pero po, nakikiusap kami sa ating mga congressman na tulungan po na pwede tayong maging 2,000 beds na. Nasa kanila pong trabaho yan. Sa amin naman ay hiling lang. Yun po yung mga suporta natin hinihingi sa kanila. Para pag tumanda yung bed capacity natin, talagang wala na tayong dahilan para dalhin pa sa Metro Manila yung mga kababayan natin. Na kaya naman dito, yan po ang ibig sabihin niya. Marami tayong bed capacity, mas maraming mapaglilikuran at maraming specialty na ibibigay ang hospital. Wala sa lang yan pa disipyo, napahayag si Dr. Eric Raymond Rabora. Yes, sige. Yan pa disipyo, nagdag pa niya itong istorya, Joshua Bino. Salamat man Joshua sa informasyon hali dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Diretso na kita pa ding naalkan mga informasyones. Hali dyan sa luwas. Sa tuyang Chief Reporter si Pading Jimmy. Ready, Chief Jimmy, kumpadre, go! Yes, salamat pa din. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, posible Sabado o Domingo. Depende sa sitwasyon kan panahon. Kung pwede nang maglayog ang Chinook. Familiar ka kaning Chinook pa de? Chinook helicopter? Oo. Mas bagay din mas dakula kaysa sa chopper. Piglulunadan mo kayo ito? Yan, mas moderno. Sa palibot kan bulkan, malayog-layog ini. Kung sa susurat ni Mayor Jeman Onghoko na banggit baga durante kan na interview sa programa mo, nakaantos na sa OCD asin sa Tug 5. Yan. Matatandaan durante kan sunod-sunod na flash flood sa Masarawag, naisipan kan alkalde na magsubli nin lunadan sa aire para madungawan ang God siya mismo kung ano ang talagang kausa sa kunata ulit-ulit ang baha sa Masarawag. Actualmente, nakakauli pa sana naman nga sa mga pamilyang pigsairarom sa liwat sa forced evacuation. Kasubago, may kahuron ang alkalde kan ginubatan, posible sa OCD o sa Tug 5 ito na nadadangog kan DCG Binyos, and posible Sabado Domingo magpalayog ni chopper mantang ang DCG Binyos tabi pa kabilang ng big booking ni Mayor Onghoko para magsabay sa pagsakay sa Chinook. Manifestado ka na. Sabay na ako dumaan pa rin. Dahil isa na magkunya ng panahon na malabog takay po hanggang malinaw ang panahon. Correct. Gayon, sana malunod ka sa Chinook. I-ready ang video, ang retrato. Makamera daw kan cellphone. Kaya ta pag nagalunad man ba ko dyan, may mga operation. Kaya pa din. Ako nagakonsulta sa imo ikan eksperto dyan. Bibugkos ba kita dyan kay ito ni Sir Cedric? Ang katuyan kayo apira sa byland inspection, igwa pa nin aerial inspection, kung sa'yo ng resulta kan mga inspection pagtuturugmaon, pagkatarapos na kan mga inspection na isasagibo, kung saan ang magiging basihan sa comprehensive planning and recommendation sa mga maabot na daw sa problema yan sa mayon unit kan ginubatan albay. Good. Magayon iyan na maka-aerial tanganing ma-assess. Tama iyan na report na ipinagpalos mo. Duman mabasar sa mga future actions. Correct. Yan. O di Sabado Domingo. Kwan sana. Ready sana. Alat-alat sana kita pa de. Pag may go signal, dalagan kita dyan sa Tug 5. Matik. Iriba na nakamuka na alkalde. Yan. Pwede kita maka-live sa Sabado Domingo. So, kwan na, sa Facebook Live baga? Pwede baga duman sa DCGB Live News Online? Pwede baga duman. Yan tabi pa de. Ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa istorya, makondusir kaya tabi ning aerial inspection
ang lokal na gobyerno kan ginubatan, yung mga niyan, so problema baga dyan sa flash floods, nahali dyan sa taludtod kan bulkan mayon. That's good. And napakiulay niya to na si Chief Jimmy, may sabay sa manifesto, yan, isinabay tabi sa manifesto parte ang kan trabaho na madangog kang publiko, mahiling kang publiko, ang sitwasyon man dyan, right from where the action is. Yan, Sinok malunad sa Sinok helicopter, si Pading Jimmy. Yan, maswerte nga nitan, lunadan nindo padi, Sinok. May kayo itong piglulunadan dyan, kunyan. So mga Antigo, yan ang Sinok tabi. Ay, salamat Migong King. Salamat Migong King Reginaldo. So pinadara mong image kan Sinok. Yan at Sinok, so duwa ang labad-labad sa ibabaw. Kami kayo pa ding pag minarulo na dyan, si Dr. Cedric, si Katong Ed Laguerta pa ding na. Kami ang niriba-iba dyan. One time nakalunad ako. Nadaw ba nito sa istorya ko pa di? Ipiposition kita kan sa gilid, duman sa may gunner. Tama, report kita live sa itaas, duman sa may gunner. Nakahampang mismo ko sa luwas. So mga luma ka ito pa din na. So mga Huey, panahon pa ka ito kan Vietcong, Vietnam War, yan mga Huey. Isus, kumahiling ko one time. Di, naglayog na kami. Nakagapos kami duman sa kunya. Day so gunner, taday, baka umanagira. Ako suyaon duman sa may masinggan. Iniling ko pa di so kunyan, sumasinggan. Igo bagaan, dyan baga sa ibaba kan masinggan, na nakamuntar duman sa gilid kan helicopter. Dyan sa ibaba kan masinggan, igwaning su dakulao na kunyan, gari kaho na metal, anlaog su bala. So gari paha kibala. So gari paha, yan na belt. So minalaog duman sa chamber kan masinggan. Yan, nalabaon bagan, so dahil inta mga sini ni Rambo, so babaliog dyan na bala. Kaniyo yan. O bago ang malaog dumapading na sa chamber, so bala, igon yung pigagihan na dilog, tanganing daay mag-jam, daay makasalot sa gilid, sa kanto. Bago maglaog duman sa chamber, itong supahan na ito na panukibala, na surunudan, maagi sa bilog. Yan. Pagkahiling ko pading na, itong subilog na ito, lata ng sardinas. Bako na karaw. Lata ng sardinas. Yan, mga lata ng sardinas bagang kunyan. Bako naman, papel ang kunyan, ang marka. So, naka-imprinta na bagad yan sa lata. Lata ng sardinas nanggad. Tapos, nabubugkos pa ng alambre. So, slider yan. Ano nga po daw kan Migong King? So, slider. So minaagi baga duman subala bago maglaog sa chamber. So, itong garipahan na ito. Tanganing daig mag-jam subala. Sa luwas pa yan kan kuan, masinggan. Napupuruputan ki alambre. Tapos iniling ko pa sa mga twerka duman sa kunyan. Mga maray pa man. Experience na takaayan. Igwa pa, sarong experience kita kan. Dilayog naman kami. Nagtutugas sumayon pa dingnal. Ang paglayog kan permi, aga palan. Aga yan na permi. Dua patian. Layog na kami. Duman sa sarong eroplano, so mga taga-depensa sibil, Buda DSWD, sa sarong helicopter palan. Di sarong helicopter, kami naman na Dr. Cedric Daip, Buda si Katong Sir Ed Laguerta kan Pibols. Di layog. Yun na ito, maatake na nga ta nadadangog yan huron kan mga piloto. Yan, digdi nga ang line of attack ta, digdi nga. Diyo pa, libot na kami sa bulkan, libot na, sagod sa paitaas. Pag abot ni dumang padingnal sa may, so parallel na baga kami sa bunganga kan bulkan mayon. Bakong sa ibabaw parallel pa lang, so duwang helicopter na lunadan mi. Sumabugan ni bigla. Intensuban ni ubrada kami, tagilid kami, so padudulag mi, pasirig di sa embarkadero. Maneubraw ng kampiloto, so doang helicopter na ito, sabay ko, may naragilid kami. So dahil sa pelikulang biglaan baga minataragilid, isus na pamugol minara Dr. Cedric. So minabog sa bulkan, maneuver to the right, so doon lang ipasiring niya sa may embarkadero. Ay, naka-experience yata ang tabi sa helicopter. Igwa pang saro. Biyahe naman kami pagkatanduan is Huey na naman. Ang kaiba ko ito duman sa chopper,
So director ka ito kan DSWD ding babae. So dakula, sabi, inda ko na ito. Siya itong director na itong babae. Director kan DSWD. Uno kang paglayog mihali sa katanduan is operation man duman, relief operation. Sabay kita man, naga-live report kita. Daing nahiling sa kalawakan pa ding na gibo kan helicopter kan piloto. Ibaba dyan so helicopter. Uyang kami nanunusog sa mga baybayon. Ay, nagatagangan sa nakaabot kami. Nahiling mi na, puntok mi na, subulibard kan Ligaspi. Dahil pa na-embarka dirungan, pier kan Ligaspi pa sa nasunahiling. Nahiling mi, yun na. Nangirilid sa nasupiloto. Matibay masupiloto. Nanggirilid sa na kami sa mga kunyan, sa mga baybayon kang Katanduanes. Tapos, binalyo mi na nakadagatan from Katanduanes, pasiring digdi sa mainland Bicol. Ugon mo yan. Nakaabot man kami. Yan mga experience mi Migong King sa kunyan. Yan sa sa helicopter, mga antigo. O di sige, salamat kan sa ido pag-antabay. Sandali, may kon si Migong King. M60 ammunition belt links. Yan! M60 ammunition belt links. So duman mo sa na maagi subala bago malawag sa chamber kan masingan. Sardinas, latay sardinas, puro putan ki alambre. Ay nako. O di ki, salamat kan sa ido pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang